Guvernul se hală intervensaun, folin fost e munisipiu, hirak ne bie faan fost, to dolar, ronolu. O problema folin fost nebe continua sa-i preocupação publicu, presidente Centro Logístico Nacional, Antônio de Araújo Soares Sateten, problema folin fost ne, problema global, mai pededau ne, governo identifica ona municipiu balon, nebe faan fost to dolar wanulu, governo se halo intervenção, hodi lore fost, husi Centro Logística Nacional, ba faan di reita ba comunidade sira, ho folin nebe baratu. Ane intervenção governo, ane me acompanha, cari cursi que atauru, e intervenção, ane que governo halo, bada daun ne itahu atau talvez sia semana uing itse hau fil fal tang hia ermera para ita bele hak ngang ne te pulasaun ia be halirik ba durante ne sira hato hela bai ya di liu ba guverno tawa tensaun hia buat serne bada daun ne selia ne kome sa halo ia fain halo ia atau runi nia di semana uing sihene pois batama kami hari se continua também a município né bem também vez a intervenção ser muito seletivo leu também a quantidade né bem governo íamos na tom e te se lá halo de bem ba o todo ia tempo dan bem manisa município selo depois te se hare e dan bem que implica macas leu ia preço de fosne então é nem que te se hare o nisso de intervenção nela o intervenção ser o quantidade né bem macbot leu mas pel menos ia area serne be mak ita bele hare kata ia duni situasi amne me posnia foline la stabil. Ia semana kotub ne governo halo una lansamentu bazar baratu ia administrativa ta oru o di lori fos ho marka mekae sa kari hun rua faan ba komunidade sir ho dolar san lu resin rua. Antes ne governo li husi ministeru coordenador ba asunto ekonomiko so sa fos tonelada ri hun hat li husi akordu entre governo Timor-Leste o governo Cambodia o total orsamentu dolar americano to kontolu ho objetiva tu halo intervenção ba folin fos ia mercado. Antes nemos governo halon intervenção ba folin fos ia mercado li husi fos subsidio ba companhia importador balon ma betu ir tabela preço fos ia mercado da daun ne foso kilograma rua nulu nebe antes ne ho folin dólar sanu resin rua saiba dólar sanu resin lima fos kilograma rua nulu resin lima nebe antes ne ho dólar sanu resin tolu saiba dólar sanu resin walu. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.